Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, relata servisu ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, ne'ebé prosesu la'o ho di'ak. Sesta-feira, loron 2 fulan Juñu, tinan 2023, Ministru Joaquim Amaral hala'o audiénsia ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili. Ministru Joaquim informa, enkontru ho Primeiru-Ministru ne'e atualiza servisu ba xefe governu kona-ba servisu hirak ne'ebé durante ne'e halo ona iha mandatu oitavu governu konstitusionál, liuliu ba servisu importante sira posibilidade sei kontinua iha governu foun mai. Nia afirma adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, OMK, ninia prosesu la'o ho di'ak. No tuir kalendáriu indikativu, Timor-Leste sei partisipa iha reuniaun grupu traballu ba dala neen iha fulan Setembru iha tinan ne'e. Ita halo ona review servisu importante sira ne'ebé presiza atu tau atensaun maka'as iha fim do mandatu, bele posibilidade kontinua iha governasaun foin mai. Ida maka Timor-Leste nia adezaun ba Organizasaun Mundiál de Komérsiu. Ne'ebé prosesu ne'e la'o di'ak tebes, tuir kalendáriu indikativu, Timor-Leste sei partisipa reuniaun grupu de traballu ba dala neen iha Setembru. Bele aprova Timor-Leste nia relatóriu, ao mesmo tempo, Timor-Leste bele sei ita kumpre ita-nia programa traballu ne'ebé agora ita la'o daudaun tama ne'e, ita tenke ativa, kontinua halo servisu, atu nune'e bele konklui relatóriu sira-ne'e, atu nune'e ita bele husik hela ba governasaun mai mós servisu kuaze remata. Nune'e sira bele kontinua prosesu ne'e ba oin. Entretantu, ekipa kontinua hala'o servisu hodi konklui relatóriu sira atu governu foun bele halo remata servisu hirak ne'ebé iha ona no lori prosesu ne'e ba oin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.